Республика Ил Дарханын правительство уонна Ил Түмэн өттүттэн тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар уонна тыа сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьоммутугар үлэ эрдэттэн саҕаламмыта олох барыстаах буолла диэххэ наада. Ол курдук ити 20 сылтан, 21 сылтан бу тыа сиригэр уонна тыа хаһаайыстыбатыгар үбүлээһини улаатыннарыы былааннаахтык барбыта. Онон ити өттүгэр бүгүн Айсен Сергеевич эбэн өссө салгыы баар балаһыанньаҕа сөп түбэһиннэрэн ханнык хайысхалары күүһүрдэн биэриэххэ диэҥҥэ чопчулаата. Холобурдаан эттэххэ ити ФПК-ҕа көрүллүбүт үп түргэнник ситэр салаа дьоҥҥо хас биирдии ыалга олбуорга тиийиэхтээх диэн көмө быһыытынан. Ити биир, иккиһинэн буоллаҕына сааскы үлэлэрбит кэллилэр, бурдукпут ыһыыта, онтон сыыйа хортуоппуй, оҕуруот аһын оҥордуута кэлиэҕэ. Итиннэ үбүлээһин эбии көрүллэн биэрэр. Итиэннэ буоллаҕына онтон биһиги Көтөрбүт, сылгыбыт, сүөһүбүт, мантан саас кыстыкпыт өссө да бүтэ илик. Онон буоллаҕына этэҥҥэ туораан күөххэ үктэнэригэр диэххэ наада. Эбии эмиэ ити комбикорм иһин өттүгэр эмиэ үп эбии көрүллүбүтэ ити үчүгэй. Ити туруорсуллубут боппуруостар дигинэн Биһиги хаһаайыстыбаларбыт итиннэ үрдээн долгуйаллар. Оннуттан кыстыкпыт хайдах буолар этэҥҥэ аастар диэн вопрос наһаа күүскэ турар. Уонна билигин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта биһиги бииргэ үлэлии олоробут. Бу саҥа механизмҥа, саҥа киирбит тыа хаһаайыстыбатын өйөөһүн механизмыгар үбүлээһини өссө хайа өттүнэн киллэрэбитий диэн, күүһүрдэн биэрэбитий диэн. Ол курдук это биһи бары билэбит, биһи кэтэх хаһаайыстыбаларбыт ыанар ынахха билиҥҥитэ 35 тыһыынчаны ылалар оллор. Уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар үүт бородууксуйатын туттаралларыгар 60 сокуойтан кыра тоһуохха туттаралар оллор. Онон бу мантан сааскы сайыҥҥы өттүгэр уопсайынан инникитин даҕаны эт ас бородууксуйа үүт оҕуруот аһа хортуоппуй аҕыйаабатын курдук гына мантыйым буоллаҕына туох буоллаа дии продовольственная безопасность диэн эттэххэ үрдээх стратегический вопрос онон иннэ бэлэмнээх буолуохтаахпытын бүгүн эмиэ иһиттибит Ил Дархан этититтэн уонна бу миэрэлэр суһаллык Ил Түмэҥҥэ суһаллык ылыллыахтаахтарын туһунан эмиэ бэлиэтээн эттэ. Онон биһи бэлэммит, бэйэбит ааҕыыларбыт, көрүүлэрбит бааллар. Уонна уопсайынан түмүккэ этиэхпин баҕарабын бу хас биирдии тыа сиригэр олорор, хаһаайыстыбанан дьарыктанар, үлэлиир-хамсыыр дьоммут бэйэбититтэн тутулуктаан эмиэ өйдүөхтээхпит. Олох улахан улахан өттө бэйэбиттэн тутулуктаан, сайыҥҥы өттүгэр тэпилииссэлэрбитин кэҥэттээн, хортуоппуйбутун ыһынан, сиэмэбитин хаһаанан, үчүгэйдик хортуоппуйбутун киэҥ оҕустук ыһаан, аймахтарбытын кытта түмсэн сүбэлэһэн, сылгыбытын сүөһүбүтүн эспэккэ, түргэнник ситэр салаанан сибинньэнэн, кууруссанан, онтон да атын салаанан күүскэ дьарыктаныахпытын наада. Ити биһиэхэ барыта ханнык даҕаны бобууттан, хаайыыттан, санкцияттан тутулуга суох бэйэбитигэр кыаллар дьыала. Уонна нэһилиэктэргэ атыылыы олорор урбаанньыттарга туһаайан этиэм этэ. Күннээҕи түргэн барыска охтубакка, сыананы олус үрдэппэккэ, дьону итиннэ туохха киллэрбэккэ, муннукка хаайбакка, киэҥник ырааҕы көрөн сорох өттө өссө көмөлөһүү, өйөбүл курдук сыанабыт олохтонорун мин эмиэ тус бэйэм эһигиттэн көрдөһөбүн диэн этиэхпин баҕарабын урбаанньыттартан. Сиэрдээх буолуохайын уонна бэйэ-бэйэбитигэр оттон бу ыарахан кэмҥэ түмсүүлээх уонна харыстабыллаах сыһыан хайаан да баар буолуохтаах.